Inis Alex an bheitfáile de hail a chuirsí anamh dom an srá pictiúr atá de chóir ag Campáil Cois Farraige. Sa céad fictiúr is léir bhfuil an RTÉ Díríonn bheith agus tá Berta Harracha ag géirí dul ar siar gear Cois trá Campáil é Loch Gorman, ceapan na tiismóirí gur brands muoine bheith. Sa dar fictiúr cuireanna de Harracha suas gá phobal in aice leis an Farraige, ceapan siad go mbeidh siad ancompordach anseo agus tá siad lán sásta dómh féin. Sa tríú fictiúr tá an aimsir go hiontach agus tá bád seolta amach ar an Farraige, ach tubann aithríonn an aimsir agus tosíonn sé ag stealabáistí. Tá scamal dubh sa spéir. I bictiúr chathair de réir a chéile titan na phobal síos mar gheall ar an aimsir agus níl is na de Harracha céir tá siad chun dhéanamh tá siad grúcás inis. I bictiúr cuaig cuireann duine na de Harracha gléic ar iad, deireann a iad leis ghfuil óstáin deas an agallamh agus ghfuil aithne aige ar an manasteoir. Deireann sé leis dul go dtí an óstáin agus go chuig sé gléic ar an manasteoir ghfuil siad ag teacht. Sa fictiúr déirnach tá na de Harrachas san óstáin na falla. Tá duine ar deas ó sa cór agus tá siad sásta inis. Smaoiníonn duine de Harracha ar an seanachil is olcán gcué nach séan do gcuine éigean. Go maith, Alex, inis bhfuil éon cheiste go le choráir a dhéobh na sraithe? Cén dáta tá ar an féilear sa céad fictiúr. Sa chéad fictiúr de réir an féilear atá sé an dáta ná an dara fiche de bhí me hebh. Sa dar fictiúr cad atá ar an Farraige. Sa dara fictiúr tá péide bád seol le feiscint ar de Farraige. Sa fictiúr déirnach cábhfuil na de Harracha site. Tá na de Harracha site sa bhíolann agus de réir an córa tá an bhalla sin tanimetá an óstán ná óstán na feile. Gur mágad Alex agus mé féchant ar seanis. I bictiúr trí, catá siúlaigh na bóchuile? Tá na de Harracha ag lí amach faoin grian agus tá duine de Harracha ag léamh leabhar. Go maith, I bictiúr dó, cad a cheapan siad faoin áit a bhfuil siad a chur na bobbal an sin? Cad éon measatá ar an áit a bhfuil siad a chur na bobbal an sin? Ceapan siad gur áit ionach é, mar ceapan siad go mbeidh siad ancompordach anseo. An raibh an ceartacha? Ní raibh an ceartacha. Ní raibh an ceartacha cosúil. Dar le pictiúr a hain, cá raibh siad a dul a Campáil? Dar le pictiúr a hain tá siad ag dul ag Campáil Cois trá Loch Gorman. Alex Magéireann sin le chuirsíos comachach aige ar an srá pictiúr ón gcúrsa hArdteiste dar teideal Campáil Cois Farraige agus rinn sé job comachach an sin de sin áine. Rud amháin nuair a bhíos ag obair le Alex ar sin bhí marúil ar cúpla uair faoi rudaí ar nós amach agus mó agus isteach agus istíigh agus rudaí mar sin. Níor bhistis dócha olabhúcháin agus iad sin na cleacht agus a bheith sa léir faoin difríocht idir na focail sin chumán na fudin cearta go. Tá an cearta go caafar fé cuairmach leis na focail sin agus le hiúsáid na focail sin, focail cosú le amach agus muo is deach. Sús hús níos agus mar sinde, ach ní cuireann siad isteach ar hiiscint an scéal agus sin an fá go bhfuil níos mórcan ag dul don chumarsáid. Sin an rud atá táta chu má agus go daine ní minic a thugann tú fan airan nuair a bhín batúnú rudí mar sin i focail mar sin mar deirtú ní chuann siad isteach ar an discint ná an gurmasáid ach is rudí gur fé leat smaoine bhar mar sin féin.